Үтүө күнүнэн! Ытык-мааны бэтэрээннэрбит, аҕам саастаахтарбыт! Эһигини барыгытын аан дойдутааҕы аҕам саастаахтар күннэринэн нэһилиэк дьаһалтатын, депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Саха норуота былыр-былыргыттан бэйэтин кырдьаҕастарыгар ураты истиҥ сыһыаннааҕа. Ол да иһин биһиги правительствобыт, биһиги кырдьар сааспыт этэҥҥэ буоларыгар, доруобай, интэриэһинэй буоларыгар араас таһымнаах үлэлэри ыытар. Биһиги бэйэбит бэтэрээннэрбитинэн, ийэлэрбитинэн, аҕаларбытынан, эһээлэрбитинэн, эбээлэрбитинэн киэн туттуохпутун туттабыт. Ол курдук кинилэр колхоз тутулуттан саҕалаан тыылга, совхоз үлэлэригэр кыайыы, ситиһии иһин иллэҥ бириэмэлэрин кэрэйбэккэ туох бар сатабылларын ууран туран үлэлээбиттэрэ. Түгэнинэн туһанан эһиэхэ өссө төгүл махтал тылларбытын этиэхпитин баҕарабыт. Ытыктабыллаах бэтэрээннэрбит! Өрүү бу курдук олох үөһүгэр тэҥҥэ сылдьыҥ, сүбэлээҥ-амалааҥ. Чугас дьоҥҥут ситиһиилэринэн, кыайыыларынан кынаттанан уһуннук, дьоллоохтук олор. Хара нэһилиэгин аҕам саастаахтара. Эһиги нэһилиэк аҕам саастаахтан түмсүүтүн аатыттан кырдьаҕастар күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Биһиги эһигинэн киэн туттабыт, эһиги нэһилиэк олоҕор актыыбынайдык кыттаргытынан, бэйэҕит оҕолоргутугар, ыччаттарга холобур буоларгытынан баҕарабыт. Бу олоххо өрүү холобур буола сылдьаргытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, билиҥҥи турбут дьаҥтан харыстана сылдьаргытыгар. Нэһилиэкпит ытык олохтооҕун, тоҕо сааһын томточчу туолбут Татьяна Дмитриевна Скрябинаны Тоҕуһун сааскыны дьиэтик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэҕэ олоҕун тухары өссө даҕаны уһуннук кыалланан олороргор, эн уһун кэмҥэ үлэлээбит, олорбут нэһилиэгин дьоно эйиэхэҕэ туох баар үчүгэйи, кэрэни баҕарабыт. Убаастабылаах Егор Прокопьевич, эйигин 80 сааскын аһара түспүккүнэн, нэһилиэк аҕам саастаахтарын түмсүүтүн аатыттан итиитик истини эҕэрдэлиибит, кытаатан бэйэҕин харыстанан, оҕолоргор билиҥҥин курдук күүс-көмө, сүбэ-ама буоларгар чэгиэн буол, чэбдик буол. Ити Егоровна, эйигин 75 сааспын туолбуккунан, итиитик истиҥник бииргэ олорор олорор бырдьаахтарын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн олоххо актыыбынай позицияҕын хаһан да сүтэримэ, чэгиэн, сэргэх буол. 70 сааскын туолбуккунан ытыктабыллаах Гаврил Николаевич Егоровы бары аҕам саастаахтар түмсүүлэрин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн элбэх оҕолоох аҕа, элбэх сиэн, хос сиэн эһэтэ буоларгынан биһи киэн туттабыт. Өрүү эн кинилэргэ холобур, өйөбүл, тирэх буола сырыт. Эҕэрдэни кытта кырдьаҕастар түмсүүлэрэ. Лариса Ефремовна Хара нэһилиэгин биир киэн туттар киһибитин 70 сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник нэһилиэк аҕам саастаахтарын түмсүүлэрин аатыттан эҕэрдэлиибит. Эн үс уолгар сиэттэргэр холобур буолан, өрүүтүн даҕаны инники үгэҥҥэ сырыт, общественнай олоххо активнайдык кыттаҥҥын, дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буола тур, чэгиэн, доруобай буол. Степан Семенович, Хара нэһилиэгин аҕам түмсүүлэрин аҕам саастаахтан түмсүүлэрин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн биир дьиэ кэргэн аҕа баһылыга буоларгынан оҕолоргор, сиэттэргэр улахан көмөнү оҥоробун. Инникитин даҕаны нэһилиэккэ ыытыллар бары тэрээһиннэргэ актыыбынайдык кыттаргар баҕарабыт. Чэгиэн, доруобай буол, доруобуйаны харыста. Убаастабылаах Петр Петрович Григорьев, эйиигин нэһилиэк аҕам саастаахтарын түмсүүлэрин аатыттан Итиитик истинник эҕэрдэлиибит эн 70 сааскын туолбуккунан, уолаттаргар, оҕолоргор, сиэттэргэр өрүү холобур, кинилэргэ күүс-көмө, өйөбүл буолаһырыт. Баҕарабыт чэгиэн туругу, чэбдик доруобуйаны. Аҕам саастаахтар түмсүүлэрэ. Сүрэҕимэн муостуй саарама, тэҥэ суох эдэргэ санаама. Сүрэҕимэн тохто иксама, сөбүлүү биле охсума. О эрэй төһөннөн кырдьабын, сүрэҕим эдэрдиин сиэптиһэр, О сүрүн мөлтүүбүн, хараҕын эдэри сайыһар. Ол эрэн хараҕын эн баатыс, эдэртэн эдэрбэр түһэбин, Ол эрэн сүрэҕим эн мөҕүс, кэрэттэн тыылан кэлэбин. Кырдьыма кырдьары билимэн, тыынааҕын үөрүтэ сүрэҕин. Кырдьыма кырдьары билимэн, кэрэҕэ тапталым мин дууһам. Кырдьыма кырдьары билимэн, Кэрэҕэ тапталыҥ мин дууһам, кэрэҕэ тапталыҥ мин дууһам. Убаастабыллаах ветераннарбыт, эһигитини кэлэн иһэр бырааһынньыккытынан аҕа саастаах дьоннор күннэринэн, оскуолабыт коллективын, үөрэнээччилэрин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, баҕа санааҕыт барыта туола турдун, чугас дьоҥҥут бары этэҥҥэ буоллуннар, инникибит барыта сырдык буоллун. Биһиги школа коллектива, үөрэнээччилэр эһигитини өйдүүбүт, сүбэҕитин-амаҕытын истэбит уонна эрэлгитин түһэн биэриэхпит суоҕа диэммит үлэлиэхпит-хамныахпыт. Бырааһынньыккытына! Бу күн биһиэхэ көлүөнэлэри ситимниир, дириҥ өйдөбүллээх ураты суолталаах күн. Нэһилиэкпит чэчирии сайдарын туһугар бэйэҕитин харыстаммакка үлэлээбит, олох уйгутун уһансыбыт, үүнэр көлүөнэ кэскилин түстэспит ытык-мааны дьоммутугар сүгүрүйэбит, махтал тылларын этэбит. Чуолаан нэһилиэкпит культуратын эйгэтигэр үлэлээбит бэтэрээннэрбитин Людмила Егоровна Терентьеваны, Светлана Николаевна Афанасьеваны, Валентина Ивановна Леонтьеваны, Анастасия Николаевна Григорьеваны уонна Василий Федорович Николаевы барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Күндү нэһилиэкпит ытык дьоно, эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, чэбдик туругу, сылаас истиҥ сыһыаны баҕарабыт. Чугас дьоҥҥут тапталыгар бигэнэн уһуннук, дьоллоохтук олоруҥ. Күндү Харам нэһилиэгин ытык кырдьаҕастарын аҕам саастаахтар күннэринэн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба коллективын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Баҕарабыт эһиэхэ уһун чэгиэн доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу! Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Хара нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны кырдьаҕастара! Эһигитини бу аҕа саастаахтар күннэринэн Кэрэчээн уһуйаан оҕо саадын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Баҕарабыт эһиэхэ коллективпыт аатыттан чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, ыалдьар диэни билимэн, уһун дьоллоох олоҕу!